Eh wi, Rezistans ek Alternativ, SUSA e Avala. Bonzour zami Facebook. Bonzour Lil Moris. Zordi nou zedi le 10 oktob 2024 e nou aprann ke le negosiasion de Rezistans ek Alternativ dan Lalians di Sanzman, konprenan Parti Travayis, MMM e MD, inn abouti. Le dernie makadam ki ti pe anba zot lipie depi enn mwa, e bann inn resi tir li, inn avoy li, inn al tet bazalt, e bann la gete ki pou fer ar li laba. Alor, donk, ainsi, misie Kougan inn gagn so tiket pou sa eleksion la. Alor, kouma nou dir dan kreol, e anou dir li an franse dabor, hein? Rezilta Alternativ, Rezistans ek Alternativ, inn al kemann enn plas dan Lalians Sanzman, e inn anvlop li avek enn ta siro ekolozi, e, kouma apele, konstitision, drwa, sipa ki kouyonad, hein? E finalman, linn fer lapopilasion aval sa. Hein? Alor, donk, inn al kemande enn sa. Bann la pa finn apel li, finn dir li, "Vini, nou pou fer sa." Li, linn ale, an plizier okazion. Hein? E donk, kouma nou dir an kreol, le mo kemande, e bann la dir, "To al souse, hein? Al souse laba pou gagn tiket." Nou pa kapav fer nanye, e koze kreol la ki koumsa, e sa ne ve pa dir seki zot pe krwar, hein? Donk, linn al souse pou li gagn so plas dan Lalians Sanzman, e pou so trwa kandida e gagn zot tike, e ki selon li, tou so program papiyon kat lezel e pou met an plas, an aplikasion, enn fwa ke Lalians Sanzman ariv o pouvwar avek misie Bérenger, misie Ramgoolam, ki, mo rapel zot, inn fer enn riptir avek lepase. Donk, les chances que le programme de Rezistans ek Alternativ soit appliqué in toto est immense. Dayer, inn fini aprouve. Right? Donk, koumsa. Maintenant, la mise en application de, comme on dit en français, de la coupe aux lèvres, avan twa ti ena Simone, dire Serge Lebrasse, right? Nou trouv enn ta. Right? Alor donk, e inn ariv koumsa. Non selman Rezistans ek Alternativ inn souse, right, laba, me linn aval tou. Ah! Ki linn avale? Enn pake kone sa ki, kan ou kapav sous enn soz, epi pa avale, ou krase, right? E enn pake pa kontan. E enn pake letan gagn gou la, dir, "Non, mo pa pou manz sa, mo pa pou aval sa," right? Me Rezistans ek Alternativ inn souse e inn avale. Ki linn avale? Linn aval labou. Samem sa labou ki li ti pe dekriye an 2020 dan manifestasion, ni lamor ni labou, finalman, linn al souse laba e o final, li met enn, linn aval tou sa labou la, hein, pa finn kit enn gout. Kan nou kone ki sa bann la, sa partouz ki organize, ki li Lalians Sanzman, ki li Lalians Lepep, ki kan pou ena enn konbinezon, ki li Lalians Sanzman, ki li Lalians Lepep, ki li Lalians ninport ki moloyo, right? Ce sont des partouzes qu'on a assisté depuis 58 ans, right? Alor donk, 56 an. Donk, pa pou ena nanye aprann nou ladan, right? Abe, si Rezistans ek Alternativ inn gagn bon, inn gagn tou bon laba, abe, nou bizin zis felisit li, right? Me mo panse, c'est de la tromperie. Wi, dan sa partouz la, bann la inn realize ki misie Jugnauth inn pas dan rouz, hein, kone dan partouz, kan ena rouz, nou pa sipoze, mem pa partisip dan soz, nou pa sipoze dan sa zafer la. Alor donk, bann la inn travers lalign rouz, donk bizin kas zot kiwi. Ant nou swa di, mwa, oh, mari kontan, sangat. Hein? Inn travers lalign rouz. Alor la, aster la, li pou al vann sa dan antie Moris, 20 sirkonskripsion, ki sa lager ki li'nn amene pandan 25 an la. Hein? Anou bliye, nou met sa deor. Lintere siperyer di pei, hein? Tou inn sanze. Ramgoolam inn sanze, e Misie Bérenger inn sanze, hein? Li, mintnan, se le retour de l'enfant prodigue qui a retrouvé sa famille. Li'nn retrouv so fami. Donk, dan tou sa tan la, li osi, c'était un fils à papa, e dan le sans ke li ti enn zanfan ki'nn kit lakaz, inn ale, aster li retourn lakaz mama, lakaz papa. Ki nou pa tande ar sa bann la, mo kamarad? Nou ki ti krwar sipa rezistans, e ti pou fer de la rezistans, hein? Non. E li pa'nn fer rezistans. Li'nn ale, li'nn al azenou. La, bann la inn fer li souse pandan kelke semenn. Hein? Rezistans. Lerla, kouma nepli ena rezistans, li'nn koumans souse laba, me bann la inn dir li avale. Li'nn avale. Avek pou rezilta ki li pou form parti dan sa lalians la pou prosin eleksion. E petet ki nou pa'nn fini trouve. Hein? Ki, kouma dire sa sega la, ki ti pou dir? Hein? Mo krwar, kouma li apel sa garson la, dan Kasiya, ki ti fer sa? Hein? Gérard Louis, ki ti pou dir? Mwa mem, premie, parski mo toultan dir zot koumsa ki Rezistans ek Alternativ, mo ti toultan swiv zot de pre, tou zot bann lager ki zot amene, mo ti kontan, hein? Mo pa ti toultan lor terin, me mo ti swiv zot de pre. Me res mintnan a savoir ki pou ariv sa konba de Rezistans ek Alternativ la. Rezistans ek Alternativ limem, hein, ki li pou al deklare kan pou al fer Nomination Day, hein, so trwa kandida la, e Thannoo, kouma apele, e Kugan avek limem, hein, dan ki kominote zot pou al anrezistre zot. Hein? Alor, mo ti dir sa dan dernie video lor Rezistans ek Alternativ, resaman, hein, il y a quelques semaines, e nou pou gete sipa Rezistans ek Alternativ pou al fos ladonn de la popilasion zeneral, otreman di, pou kokin, hijack la posibilite de ke dot de la popilasion zeneral, otreman di, le kreol de la popilasion zeneral, ki pou al pran zot sans de best loser, hein, kan pou ariv le moman. Li ti pou bon ki bann zournalis interoz Misie Soubron lor la. La dernie fwa, li ti pas dan radio, zournalis konplezan, hein, e se pa la premie fwa, e pa finn anserkle li lor sa problem la. Hein? Alor, il y a un problème réel. Seki Rezistans ek Alternativ pou fer, lezot osi pou fer. Seki bann la finn fer dan lepase, Misie Sikienn, probableman Misie Rosie Badin, mo pa tro kone, me sou tout rezerv, mo dir sa, hein, nou kone. Ena mem, mo krwar, Misie Jugnauth osi ki ti fer sa. Hein? Abe, lerla nou pou kone enn lot koze ankor ki bizin koze. Hein, Misie Rezistans ek Alternativ? Hein? Sur les entrefaites, mo ena enn ti panse spesial pou David Sauvage avek Stéphane Gua. Mo pa pou pret zot bann intansion ki sont pas les leurs. Mo pa pou al dir zot seki zot pa ete, hein? Me c'est le sacrifice d'Abraham. Hein? Bann la kapav vinn dir, non, nou, nou pa kontan, parski pou de rezon profesionel, pou de rezon personel e familial, mo pa ti, li ti pou, mo pa ti. Pandan tou sa tan la, to pa'nn gagn problem familial, to pa'nn gagn okenn problem profesionel, to ti lor terin, ti kas dan ta, e gagn lamerdman avek lapolis, gran beze. Hein? Zordi, to'nn koumans gagn bann problem. Mo pa kone, si zot pa dir, nou pa pou kone. Hein? Alor, koumsa ki sa pou deroule la. Donk, tous konplis. Misie, kouma apele, Rezistans ek Alternativ, pou al antie pei dan 20 sirkonskripsion, pou al vann sa metod ki konsist a dir, tir ta me la, tir ta me la, apre ferm lizie, gagn bon, hein? Oubien met azenou, e avale, e souse, apre avale. Savedir, dorenavan, pa pli tar ki dezorme, hein? E li pou vinn enn pratik kourant. Nou'nn trouv sa avek PMSD fek la dan lalians, pou rant dan lalians Lepep, hein? E nou'nn trouv sa avek, kouma apele lot la, la, parti Ganou, sipa kouma li apele la, avek Obeegadoo, right? Abe, ki nou, la nou fek pe trouve osi Collendavelloo, li'nn dispoze pou imit Rezistans ek Alternativ, abe, apartir de mintnan, li pou vinn lemers politik dan enn kanpagn, letan dan enn kanpagn elektoral. Right? Enpe kouma misie Sivakuttan pe dir, normalman, kan ena eleksion, zot koz dan oparler, lalwa arete. Lalwa kont polision sonor arete. Right? Apre, lerla nou rekoumans, nou rekoumans fer tam-tam, kan mem ena vwazin, kan mem pa kapav dormi, ti pa fer nanye. Right? Alor la, nou atann misie, kouma apele, Soubron and Company Limited, right, de pie ferm, dan sa deklarasion ki zot pou fer, e mo invit zot fer li kare kare, dire Collendavelloo, vinn dir, right, ki zot kominote, zot pou al deklare, parski lalwa lezobliz mintnan, sa zafer la ti sispann an 2014 pou enn eleksion, la pou ale, zot inn dakor pou ale, pou rant dan eleksion, donk pou bizin deklare. Li bon ki bann popilasion kone, hein, qui sont les Tartuffe de ces élections. E mo kone ki Rezistans ek Alternativ kone ki li pa pou tousel dan zafer la, right, pou pran sa kom pretex. Me nou ti anvi kone kot le valer ki ti pe kriye par o par ler sur tous les toits, right, ki Rezistans ek Alternativ ti ena, ti pe defann. Right? Ki bann sindikalis ki dan Rezistans ek Alternativ dakor ar sa, e pa etonn mwa, laplipar 4 a 14 la, la. Pa pou etonn mwa. Right? Alor, li bon ki sa bann dimoun ki dan site, bann kreol, swiv sa de pre. Right? Lerla zot a kone, kan zot trouv lakrwa kot pou mete, zot kone kisannla ki pe vann kisannla dan sa kouyonad la. Bonn fin dapremidi, partaze lavideo, fer de komanter desan, napa amenn li lor enn terin kominal, nou res dan le limit de la konstitision ki'nn prevwar, e ena kat basin, abe, nou pa pou sap ladan, li pou bizin mete. E anou get enn ti kou. Partaze lavideo pou ki le pli gran nonb kapav gagn li e al reflesi. Si zot konn partaze, ena enn ti zafer ki apel share anba. Zot nek partaze, mo pa gagn kas ladan mwa. Zis pou ki informasion la sirkile e ki nou atann misie Rezistans ek Alternativ, right, pou kone si pa li'nn aval tou, right, oubien li pou vinn dir koumsa, non, mo pou kras dernie bout la. Ou'nn souse, ou'nn avale. Bonn fin dapremidi a tou lemonn.